Los dinosaurios son criaturas fantásticas. Claro, si lo vemos en las películas, porque en la vida real sería aterrador, pero bueno. ¿Han escuchado los sonidos de los dinosaurios recreados según la ciencia? Bueno, esos videos son falsos, pero hoy vamos a recrear el verdadero sonido del Rex según yo. Mucha gente cree que los sonidos de los dinosaurios se dejaban llevar por las recreaciones que se hacían en los videos que mostraban en TikTok. Y el Rex suena algo así. Tiranosaurio Rex. Pero no se dejen llevar. Estos sonidos son literalmente sonidos de hipopótamos. Si no me lo creen, aquí hay un sonido de hipopótamo. ¿Sí o no se parecen? Esto no puede ser. No sé por qué hice eso. Bueno, creo que lo voy a pausar mejor. Aunque no solo podríamos dejarnos llevar por los sonidos de internet, sino también recreándolos como yo lo hice con el T-Rex. Lo primero que hice fue mezclar el sonido de un ave y combinarlo con el de un cocodrilo. Ahora, imagina estar en el bosque y escuchar esto. Sí, la verdad es que sí. Ese sonido que hice lo recreé con este sonido. Claro, modificándolo un poco. Y con este cocodrilo. Sí, lo hice yo. Lo siento si les voy a dar pesadillas, pero bueno. Gracias por ver este video, no olviden darle like y suscribirse y nos vemos.